같은 캔들은 난니 아우트 못 나고 벌써 Ана ораманы тағы басын, сосын мынаны үстіне не тесін. Әпші мынаны Роза Әлғожа берген орамал деп еді, соны тақ деп маған. Ал орман құты болсын. Бетінен сүйіндер ұрса. Бақ қарасын, қыдырдарсын. Аумин. Екі жас бақытты болсын. Осы үйде бақытты болып, балалы шағалы болып жүре беріңдер айналайын. Аумин. Давай, жас келіндер, давай, помогайте енді, бізге беріп шығар енді. Болды, рұқсат қасына. Міне, чуть қараңғыла нен бит қоямыз ба, бітіп. Жоқ, ашпаймын. Ашпаймын. Бет ашып шығады.